Türkiye'den dünyaya yayılan şifa, günde bir kaşık yiyen 30 yıl öksürmüyor. 120 TL'den satılıyor, doğal antibiyotik, egzamaya da iyi geliyor, öksürüğü şip diye kesiyor. Sindirimi destekler, kan şekerini dengeler, bağışıklığı güçlendirir, kilo kontrolüne yardımcı cildi ve saçları korur, egzamayı bitirir, toksinleri vücuttan atar, kemik sağlığını korur. Kurudut bu tarz faydalı bilgiler için yoruma devam yazar mısınız?